Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Peeter Pauli kirik, saate külaline on ajaloolane Toomas Abiline. Head vaatamist! Täna me räägime Tallinna Peeter Pauli kirikust. Kas Peeter Pauli kiriku leidmine on lihtne ja räägime ka mõistest katedraal? Mis see tähendab? Me seisame tõesti praegu Peeter Pauli kiriku ees siin Tallinnas. Ja seda kirikut ei olegi nii lihtne leida, kui küsida mõnelt juhuslikult tallinlaselt, et kus asub Tallinnas pühade apostlite Peetruse ja Pauluse katedraal, siis ma arvan, et inimesed jäävad tõsiselt mõtlema, et kas selline kirik üldse on Tallinnas, et ütlevad, et minge äkki hoopis Rooma, et seal on Peetruse basiilika. Aga ei, Tallinnas on Peetruse ja Pauluse katedraal, me seisame selle katedraali ees ja kus tuleb sõna katedraal? See tuleb sõnast siis piiskopi tool või kateeder. Et see on, katedraal on piiskopi kirik, see on kirik, kus teenib piiskop ja seal asub siis piiskopi tool. Kirjeldame natukene ka Peeter Pauli kiriku välisilmed, siin näeme ka tekstik VRS Domus Dei Porta Coeli, mida see tähendab ja siin me näeme ka ühte meest võtmetega ja teist mõõgaga. Selle kiriku fassaad on stiililt uusklassitsistlik ja kiriku fassaadil on aasta arv 1924. Just see on aasta, kui see fassaad sellisel kujul on ehitatud. Kirik ise on märksa vanem, me leiame siis fassaadil ka teise aasta arvu 1844. See on aasta, kui siis see kirik sellisel kujul on ehitatud. Aga algselt jäi siia fassaadi ette üks kõrge siis keskaegne hoone, mis siis 1920. Aastal lammutati ja siis juba arhitektide Erich Jacobi ja Franz de Vriesi projekti järgi ehitati kirikule ka esinduslik uusklassitsistlik fassaad. Kiriku kaitsepühakuteks on Püha Peetrus ja Püha Paulus. Me näeme nende reljeefega kiriku fassaadil, vasakul siis Püha Peetrus ja paremal Püha Paulus. Ja kui me loeme siis neid ladinakeelseid sõnu fassaadilt, siis seal on kirjas hic vere est domus Dei et porta coeli, mis tähendab ju see siin on tõesti Jumala koda ja taeva väravad. Ehk kirik on ju kristlastele taeva väravaks. Need sõnad pärinevad siis vanast testamendist ja viitavad sellele, et võt just siit uksest sisse viib tee taevasse. Ja ukse kohal on siis rist ja palmilehed, mis on siis võidusümbolid, Kristus kui siis võitja, kui surma ära võitja, kui meie päästja ja lunastaja. Ja nüüd räägime natukene Peetruse ja Pauluse katedraali sünniloost. See lugu on tegelikult algab Toompealt, et kuidas see kirik üldse siia tuli ja kuidas kogudus Tallinnas alguse sai? Tallinna Peeter Pauli katedraali lugu on seotud dominiiklaste ordu ajalooga. Dominiiklaste ordu ehk jutlustajate vendade ordu saabus Tallinnasse juba 1229. aastal, nagu üks Taani dominiklaste vana kroonika meile jutustab. 1219 oli Tallinnasse saabunud ju Taani kuningas Valdemar II koos Lundi peapiiskop Andreas Suuneseniga ja olid nad üle võtnud siis Toompea ja pannud siia Põhja-Eestisse paika ühe sillapea, millest algas siis Põhja-Eesti risti usustamine. Ja me saame Tallinna piiskopkonna ajaloo alguseks siis ka aasta 1219. Kui Andreas Suunesen lahkub, siis tema asemel või tema määrab ametisse siis piiskop Vesselini, kes on siis Tallinna esimene piiskop, sest Eestimaa piiskop Teodorich oli siis 1219 Lindanise lahingus hukkunud. Ja taanlased siis kutsuvadki siia dominiiklasi. Dominiiklaste ordu on toona väga noor, väga aktiivne, väga jõuliselt tegutsev. Nad on siis Taanis juba oma kloostrid asutanud
ja sealt siis Riibe kloostrist tulevadki esimesed vennad 1229 Tallinnasse ja asuvad Toompeale, mis on siis toona kõige kindlam kants siis nendel uustulnukatel siis siin piirkonnas. Ja nagu kroonika jutustab meile, klooster jõudis tegutseda ainult 4 aastat. Jõuti ilmselt ehitada siis esialgsed eluruumid, esialgne kirikuhoone, mis tõenäoliselt jäi praeguse Toomkiriku või Püha Maaria katedraali kohale Toompeal, aga poliitilised sündmused on väga segased ja keerulised. Toona käib võimuvõitlus Mõõgavendade ordu ja Taani siis kuninga vahel ja parasjagu ongi siis Mõõgavendade ordu võimuperiood ja 1233 toimuvad siis Toompeal väga verised sündmused, kus siis vastakuti on mõõgavennad ja paavsti legaat Alna Balduin koos siis paavstimeelsete vasallidega, seal on väga verised sündmused, tapetakse ka mõned mungad, vaimulikud ja pärast seda dominiiklased lahkuvad siis Toompealt ja Tallinnast. Kui tulevad veidi rahulikumad ajad, siis 1246 Taani võim on Tallinnas kindlustunud ja dominiiklased tulevad Tallinnasse tagasi. Kokku siis 12 venda ja neid juhib siis vend siis Daniel siis Visby kloostrist, kes oli siin ka juba 1233. aastal. Nüüd me täpselt ei tea, kas nad asusid kohe siia siis alllinna, kus me praegu siis viibime oma kloostrit rajama või toimus see veidi hiljem, aga fakt on see, et 1260. aastatel on siin juba klooster. Nii et klooster ehitatakse siis siia linna nagu sadamale lähedale. See on väga käidav koht, siis ühendus Raekoja platsi turu ja siis sadama vahel ja kloostri hooned siis siin sadama lähedal. Dominiiklased ongi ju vennad, kes ehitavad oma kloostreid sinna, kus on inimesi, sinna, kus on kuulajaid, sinna, kus on neid, kellele jutlusi pidada, sest nad on jutlustajad vennad. Ja dominiiklased asuvad siia ehitama oma siis kloostrit, millest kujuneb siis Baltimaade suurim dominiiklaste klooster ja mille kirik, siis Püha Katariina kirik, on Tallinna suurim kirik oma pindalalt. See on jutlustajate vendade kirik, sinna peab mahtuma palju siis kristlasi jutlust kuulama. Ja kiriku juurde siis ka teised kloostri eluruumid, dormitoorium, siis edasi refektoorium, kapiitlisaal ja neid hooneid ühendavad ristikäigud. See kõik oli kloostrite puhul ju tavapärane, et sellised hooned on kloostri juurde kuuluvad ja siis selline tore siseõu, mis oli haljastatud ja mida on kutsutud ka nagu paradiisi aiaks, siis kus mungad said segamatult mediteerida, mõtiskleda ja mis jäi linna üldisele kärale suletuks, nagu ta on ka tänapäevani. Ka tänapäevani on see dominiiklaste kloostri õu tore siis selline eraldatud paik järele mõtlemiseks, mediteerimiseks. Nüüd dominiiklaste kloostri ajalugu Tallinnas on pikk ja põnev, aga me jõuame aastasse siis 1523, kui Tallinnasse jõuavad reformatsiooni ideed, linna raad, just alllinna revali raad läheb nende ideedega kaasa ja dominiiklasi hakatakse survestama, eli lubata enam vabalt jutlustada, nende varasid hakatakse siis linna poolt ka ära võtma ja tekivad konfliktid, kuni siis aastal 1525 dominiiklased lahkuvadki siis Tallinnast. Ja 1531 on suur tulekahju, milles hävib siis Katariina kirik ja milles kannatavad ka teised kloostrihooned.
ja klooster jääb siis osaliselt varemetesse, aga siis kloostrikompleksi põhjatiival asunud esinduslik refektooriumi hoone, mis oli vahetult saanud valmis enne siis reformatsiooni sündmusi, jäi üheks linna selliseks esinduslikuks suureks siis saaliks või ruumiks. Sellel otsitakse funktsiooni ja algselt on seal siis ilmselt haigla, siis kuni 1550 aastani, kuni seal alustab tegevust siis linna poiste kool. Nüüd edasi sündmused argnevad oma rada. Me teame, et Tallinn läheb hoopis Rootsi võimu alla ja 17. sajand on siis Rootsi ajastu meil Tallinnas ja me teame, et Rootsi on rangelt protestantlik. Toona 1636. aastal keelatakse Rootsi riigis kõik konfessioonid peale siis luterluse ja ka Tallinnas on siis katoliiklus keelatud, võib öelda. 1710. aastal läheb Tallinn, me teame, Vene keisriigi koosseisu ja Venemaa on impeerium, väga palju rahvuseline, siin on ka katoliiklasi. Siis ja katoliiklus ei ole enam nüüd keelatud usund. 1722. aastast on juba katoliiklastel õigus teenidega riigiametites. Ja me teame, et seoses poliitiliste sündmustega, seoses Poola jagamisega, siis järjest Vene keisriigis katoliiklaste arv kasvab. Venemaga liidetakse siis katoliiklikud Leedu alad, siis Valgevene alad, Läti alad ja asutatakse siis Mogiljovi peapiiskopkond, mis hõlmab siis kogu katoliku kiriku siis tema katoliikliku osa Vene impeeriumist. Ja ka Tallinnasse asuvad elama siis katoliiklased, siin sest garnisonis on arvukalt katoliiklasi, siin on Poola, Saksa kaupmehi katoliiklasi ja tekib tõsine vajadus siis katoliku koguduse taasasutamiseks Tallinnas. Ja see muutub eriti aktuaalseks siis 18. sajandi lõpul 1798. aastal, kui Tallinna komandandiks, Tallinna garnisoni ülemaks on hispaanlasest kindral Jakob Castro de la Cerda. Ja tema nüüd nõuab, tal on ka keisriga head suhted, ta on ise kõrges soost, kuninglikus soost, ta oli üks ka keiser Pauli siis nagu soosikuid ja isegi kandidaat Hispaania kuningatroonile. Tema kasutades oma suhteid Peterburis nõuab Tallinna katoliiklastele oma kirikut. Ja keiser annabki korralduse, et Tallinnas peab olema katoliku kirik. Annab korralduse raele, raad satub väga ärevusse, mida teha. Siis otsitakse siis kirikule ruume. Kõne all on isegi Mustpeade maja, siis suure gildi saal, siis Niguliste kirik. Raad on isegi valmis Niguliste kirikut ühel hetkel loovutama katoliiklastele. Aga siiski seda otsust ei langetata. Vahepeal saab keiser väga kurjaks, sest asjad ei arene. Bürgermeister kutsutakse juba Peterburi aru andma, miks asjad venivad, miks ei ole katoliku, siis katoliiklastel Tallinnas veel kirikut. Tallinn pakub Jaani Seegi kirikut, mis on ju lihtne ja liiga linnasüdamest väljas. Katoliiklased ei ole nõus. Kuni jõutakse siis kokkuleppele 1799. aastal, et võt just see vana dominiiklaste kloostri refektooriumi hoone, kus tegutseb poiste kool, et see tuleb anda nüüd katoliku kogudusele. Peterburis saabuvad siia dominikaani vennad, siis ja hakkavad siin tegutsema preestritena. Linnarahadega tehakse see sama refektoorium korda ja kohandatakse siis kirikuks. Nii et võime öelda, et 1799 algab Tallinnas jälle ajastu, kus meil on katoliku kogudus olemas
Ja huvitav on see, et algsetes dokumentides on mainitud ainult Püha Paulust, et tegemist on siis Püha Pauluse kirikuga. Dokumentides on juttu ainult Pühast Paulusest, mitte Peetrusest ja Paulusest. See kirik on väike kogudus, kasvab. 1832 on juba 1500 katoliiklas linnas ja kirik on liiga väike. Nüüd tehaksegi otsus, et see sama vana refektoorium ehitatakse ümber siis juba moodsamaks ja suuremaks, avaramaks katoliku kirikuks. Leitakse ka raha. Peterburi arhitekt Carlo Rossi on siis arhitektiks ja projekteerib siis selle refektooriumi hoone ümber juba siis kirikuhooneks. Kui refektooriumi on kahe lööviline, siis kirikuhoone on juba kolme lööviline. Ta linna seda kloostri refektooriumi lõunapoolseid seina nihutatakse natukene lõunapoole, et tuua ruumi avarust ja võlvitakse siis kirik ja saab olema siis Tallinnas sellise neokooti interjööriga pühade apostlite Peetruse ja Pauluse kirik, mille kogudus on põhiliselt siis koosneb sakslastest, poolakatest, leedulastest, valgevenelastest. Eestlasi siis kirikusse ei kuulu. Ja edasi see kirikkoone pühitsetakse 1845, 26. detsembril. Nüüd järgmine etapp juba selle kirikuhoone arenguloos on seotud siis Eesti Vabariigi ajaga, siis kui lammutatakse kiriku lääneküljel olnud kloostriaegne hoone, mis oli ilmselt siis kloostri külaliste maja noviitsid elupaik ja vabaneb nagu selle kiriku lääne fassaad või sein. Ja vaat see nüüd kujundatakse siis neoklassitsistlikuks, esinduslikuks kiriku fassaadiks, arhitektideks siis Erich Jacobi ja Franz de Vries. Ja vaat võimegi öelda, et aastast 1924 on meil juba tegemist siis kirikuga sellisel kujul, nagu ta on meie päevini säilinud. Alles siis 1938. aastal kiriku interjööris toimuvad veel siis muutused, aga sellest võib-olla räägime hiljem pikemalt. Kirikus on kõige püham koht altar. Räägime altarist, tabernaaklist, altarimaalist ja ka Peetrusest ja Paulusest, kelle kujud on siin vasakul ja paremal. Seisame siin kiriku kesklöövis ja minu selja taha jääb tõesti kõige püham paik siis kirikus tabernaakel. Siin on põlemas ka väike õlilambikene, mis märgib seda, et tabernaaklis on pühitsetud armuloa leib. Kristus on kohal pühitsetud armuloa leivana. Ja altar on nihutatud siis idaseinast siis ettepoole, et preester saaks pühitseda missat näoga koguduse poole. See muutus toimus siin Peeter Pauli kirikus aastal 1993. Enne seda siis oli kirikus vana altar, peapiskop Edward Profitlichi aegne Carrara marmorist altar, mis asus siis kohe vastu seina ja preester pühitses missat siis näoga altari ja sellega koguduse poole. Nüüd praegune altar on valmistatud kohalikust kivist. Selle altari valmistajaks oli Märjamaa ettevõte Kildeman ja see pühitseti aastal 2003. Ja pühitsemisel siis asetati altarisse ka püha reliikvia. See on väga vana traditsioon. Algselt ju ehitategi altarid pigem siis märtrite või pühakute haudadele või säilmetele, aga hiljem siis, kui kirikud oli ju väga palju, siis
altaris oli eraldi siis nišš pühaku säilmetele. Ja selles altaris on siis püha Theodorose siis säilmed üks varakiriklik pühak, kelle siis reliikvia on siin altaris. Nüüd kui me vaatame siis ida suunas, vaatame seda seina, ida seina, me näeme siis altari maalina Neitsi Maarja taevasse võtmise seeni. Selle maali autoriks on Itaalia kunstnik Guido Reni ja tegemist on koopiaga. Kui 1844. aastal valmis Peeter Pauli kirik, siis oli siin väga mõjukaid koguduse liikmeid. Näiteks oli koguduse liikmeks riiginõunik Gabriele von Brinkmann, kes oli sünnipäraselt Lõuna-Saksamaa vürstiriigi printsess ja kes oli selle tõttu tuttav ka Baieri kuninga Ludwig esimesega. Ja Gabriele von Brinkmanni vahendusel siis kingitaksegi Tallinna Peeter Pauli kirikule siis koopia Guido Reni Maarja taevasse võtmisest. Me teame, et originaal asub Münchenis, vanas pinakoteegis ja meil on siis siin koopia, mille autorit me küll täpselt ei tea. Ja altarimaalist vasakul ja paremal seisavad siis apostlid, siis vasakul apostel Peetrus ja paremal siis apostel Paulus. Ja kui me räägime kiriku nimipühakutest, siis on huvitav fakt, et algselt, kui kirik tegutses veel vana kloostri refektooriumi ruumides, siis dokumentides mainitakse kirikut kui püha Pauluse kirikut ja Peetrust üldse ei mainitagi. Alles aastal 1832 esimest korda räägitakse siis pühade apostlite Peetruse ja Pauluse kirikust. Nüüd kiriku on ehitatakse ümber, siis sellest ajast me saame rääkida ju Peetruse ja Pauluse kirikust, sest siin on ka Peetruse ja Pauluse siis skulptuurid. Nende skulptuuride autoriks on Peterburi skulptor Johann Saalemann, kes ka oli Tallinnast pärit. Nüüd kirikus on olnud varem ka kõrvalaltarid, mida enam ei ole, aga on jäänud siis üks kõrvalaltari maal, siis mis kujutab Kristuse taevasse tõusmist või taevasse tõusmist või me niimoodi öelda taevasse minekut. Ja selle maali autoriks on siis aktiivselt tegutsenud 19. sajandi saksa kunstnik Karl Sigismund Walter, kes on maalinud üle 20 Põhja-Eesti kiriku altari maali ja temalt pärineb ka siis Kristuse taevasse mineku seen. Edasi räägime veidi ka tabernaaklist. Tabernaakel on sellisel kujul siin kirikus 1938. aastast, kui toimusid siin interjööris suured muutused. Sest kui me vaatame vanu fotosid Peeter Pauli kiriku interjöörist, siis on pilt veidi teistsugune. Meil on üks foto aastast 1922, kus me näeme, et kirik vajab remonti, kus on seintel niiskuse kahjustused, aga interjöör on palju rikkalikum. Seda uus kooti niisugust dekoori on seal tunduvalt rohkem, kui me praegu seda näeme. Et kogu altari sein, retaabel, on siis puidust nikerdatud siis rikkaliku dekooriga, siis kaunistatud siis apostlite pihakohal nagu baldahiinid. Võlv on maalitud siniseks
küll mustvalge foto, aga me teame, et oli siniseks maalitud, seal olid siis tähed taevas, tegelikult nagu praegugi on taastatud. Ja me näeme ka kantslil siis sellist kootidekoori, mis on praeguseks kadunud. Nii et 1938 toimus siis tõesti remont kirikus, mille tulemusena kiriku interior muutus palju nagu lihtsamaks. Ja selle remondi siis sisekujunduse autoriks oli Nikolai Tamm juunior. Ja sellest ajast pärineb ka ristitee kiriku seinal. Me teame, et katoliku kirikus on ristitee maalid alati 14 peatust Kristuse kannatusteel. Ja ristitee autoriks oli siis Austria-Saksa päritolu graafik, skulptor Heinrich Schestl, kes tegutses tegelikult ka Lõuna-Saksamaal Würzburgis, kes on mitmete Baierima ja Lõuna-Saksa kirikute ristiteede autoriks. Ja vaat nüüd tema ristitee on ka siin meie Peeter-Pauli kirikus. Me ei tea, et oleks Eestis rohkem tema töid siis olemas. Tabernaaklil on kirjas Ecce Panis Angelorum, ehk siis see on inglite leib. Aga kui me vaatame vasakule, seal on piiskopi tool. Pärast reformatsiooni on olnud Eestis kaks katoliku piiskopi, vanal Eesti ajal Edo Profitlich ja praegu Monsignor Philip Jourdan. Räägime nendest kahest piiskopist ka ja me teame, et esimene piiskopist võib varsti pühakuks saada. Jaa, et tõesti me näeme siis piiskopi tooli koori osas. Rääkisime sellest, et piiskopi tool või kateeder kuulub katedraali juurde ja kui piiskop teenib siin kirikus, siis ta istub just nimelt seal piiskopi toolil ja toolil on näha ka siis piiskop Philip Jourdani vappi, kus on siis ka piiskopi deviis Peetrusega Maarja kaudu Jeesuse poole, mis on siis piiskop Philip Jourdani deviisiks. Nüüd tõesti Peeter-Pauli kirik on ju olnud peapiiskop Edward Profitlichi siis kodukirikuks peaaegu 10 aastat või veidi üle isegi selle. Ja Edward Profitlich, jesuviidi preester, saabus Tallinnasse 1930. aastal, suunati siis siia tema jaoks tundmatule maale, aga ta väga pühendunult asus Eesti katoliku kirikut üles ehitama, õppis ära kiiresti eesti keele, võttis Eesti kodakondsuse, temast võib pikalt rääkida. Ta hoolitses kiriku siis ka majandusliku seisukorra eest hästi, toimusid siis Saksamaal, Šveitsis siis korjandused Tallinna katoliku kiriku heaks. Kirik omandas endale kinnisvara, rajati siis koolipoiste internaat, kus loodeti järelkasvu kohalikule preesterkonnale. Katoliklaste arv kasvas kiiresti, kõik läks üles mäge. Kuni, me teame siis, 1940 algab Nõukogude okupatsioon. Ja kui baltisakslased, tihti mõnikord ka eestlased, siis lahkusid siis oma kodumaalt, siis Edward Profitlich jäi kohale, jäi oma karja juurde, piiskop jäi oma karja juurde ja teame, et siis 41. aasta juunist ta arreteeritakse ja Edward Profitlich siis sureb Kirovi vangilaagris 1942-22 veebruar siis märtrina ja on käimas Edward Profitlichi siis õndsaks kuulutamise protsess, mis loodame, et läheneb oma lõpule. Nii et on väga suur tõenäosus, et Eesti katoliku kirik
siis saab endale oma pühaku. Rääkisime piskopi toolist ja et praegusel piskopi toolil on siis meie Eesti apostoliku administraatori piskop Philip Jordani deviis ja vapp. Ja tõepoolest olgu siin öeldud, et Eesti ei ole katoliiklik piiskopkond, vaid tegemist on apostoliku administratuuriga, mis asutati 1. novembril 1924. Aga apostolikuks administraatoriks on piiskopi seisusest isik, nii oli ka Edward Profitlichiga, nii on ka Philip Jordaniga. Isa Philip Jordan saabus Eestisse ja Tallinnasse aastal 1996 preestrina ja ta on väga pühendunud olnud kõik need pikad aastad ka Eesti katoliku kiriku teenimisel, täpselt nii nagu tema eelkäija Edward Profitlich ja kirikus on väga palju head siis toimunud. Kirikus ei mahu kogudus enam ära tegelikult suurtel pühadel. Ja siis Philip Jordan pühitseti ka piiskopiks. Philip Jordan on siis titulaar piiskop, ehk siis see on katoliku kirikus selline siis olukord, kui tegemist ei ole piiskopkonnaga, nagu Eesti puhul me teame, siis püüdsetakse piiskop siis selliselt, et tema piiskopkond on hoopis kaugel mujal. Näiteks isa Filippi Bertuusa piiskopkond asub hoopis Põhja-Aafrikas, aga seal on hoopis islami alad praegu. Nii et ta on siis Bertuusa piiskop, titulaar piiskop, võime niimoodi öelda. Aga siin Eestis on ta siis apostoliku administraatorina. Ja tänu tema tõesti pühendunud tegevusele võime vaadata katoliku kirikus siin Eestis ja Tallinnas väga niimoodi optimistlikult tulevikku. Siin kooriruumi ehk altariruumi ees võime näha ka mõningad skulptuure vasakul ja paremal. Kes need on? Jaa, katoliku kirikus on ju alati pühaku siis kujud skulptuuridena. Et kirik, see on ju nagu taeva siis nagu allegooria või nagu siin me saame kogeda nagu seda taevast reaalsust nagu niisuguse sümboolsena. Ja siin on alati siis ka pühakute kujud, sest pühakud on taevas. Me palvetame nende poole, palume nende eeskostet. Ja siin kirikus on siis kõigepealt lõunalöövis püha Paadua Antoniuse figuur. Me näeme siis seismas Fransiskaani pruuni rüüd kandvat noort meest, millel on siis tonsuur ehk pöötud pealagi ja kes siis hoiab süles Jeesuslast. Me näeme ka liilia õisi ja vart, liilia siis puhtuse sümbol ja Jeesuslaps siis kui meie päästja ja lunastaja. Ja me teame, et püha Paadu Antonius oli suurepärane jutlustaja. Tal oli eriline Jumala sõna kuulutamise talent. Et see oli midagi erilist. Ja Jumala sõna on ju nagu leib kristlasele niimoodi. Nii me näeme tema käes siis ka leiba, siis mida ta on jagamas. Püha Paadua Antonius ei ole Eestis pühakuna
väga tuntud, aga tuntud on ta kindlasti Euroopas. Ta on kuulutatud ka siis kiriku doktoriks ja ta on üks huvitav fakt veel, üks pühak, kes kõige kiiremini pärast oma surma on pühakuks kuulutatud. See toimus vähem kui ühe aastaga, mis on tõesti omamoodi rekord. Ja Antoniust tihti kiputakse segamine ajama püha Franciscusega, kes on ju ka pruunis Franciskaani rüüs. Antonius oli Franciscuse kaasaegne, nad olid ka omavahel kaastöölised ja Franciscus väga hindas muidugi Antoniuse talenti Antoniust. Nüüd edasi me näeme siin püha Maarjat Jeesus lapsega. Püha Maarja, Jumala ema, kui katoliku kirikus eriliselt austatud siis ja Maarja siis kuju on alati ka lilledega siis kaunistatud ja Maarjale on pühendatud ju katoliku kirikus ka väga-väga palju kauneid laule, hümne ja katoliiklane palvetab ju Roosipärga, mis on ju samuti Maarjale pühendatud. Ja me teame, et Roosipärja siis palvetamine on ka seotud ju dominiiklaste orduga ja püha Dominiikusega, kes siis on seda Roosipärja palvetamist ju eriliselt ka soovitanud ja ka Tallinna dominiiklased oma rännakutel siin Põhja-Eestis ka jagasid ka eestlastele siis palvehelmeid ja Roosipärgi ja loodi ka siis Roosipärja vennaskondi, nagu me teame, selliseid kogukondi, kes siis koos Roosipärga palvetasid. Ja nüüd edasi me näeme veel püha Joosepit, siis nagu teda nimetatakse töömees Joosep, tal on siis käes puusepa tööristad, traditsiooni järgi oli ta siis ametilt puusep. Ja Vaga Joosep siis Maarja abikaasana kandis hoolt püha perekonna eest Jeesuse ja tema ema Maarja eest. Ja Joosep on ka isade kaitsepühak. Jeesuse taevamineku pildi ees on ka Fatima Neitsi Maarja kuju, mis juhtus Portugalis 1917. Fatima Jumala ema on tänapäeval paljudes katoliku kirikutes, eriti muidugi Portugalis, sellepärast, et aastal 1917, 13. mai, toimus siis väikeses Fatima külas üks 20. sajandi tähtsamaid Maarja ilmumisi, kus püha Maarja ilmus kolmele Portugali lapsele ja need ilmumised toimusid mitme kuu vältel 13. kuupäeval 13. maist kuni 13. oktoobrini ja Maarjal oli siis väga olulisi sõnumeid, mida ta selles ilmutuses nende väikeste laste kaudu nagu edastas siis kirikule ja hiljem siis seda ilmutust on väga põhjalikult uuritud ja kirik on tunnistanud selle tõeliseks ja sellepärast siis on nüüd Fatimas muidugi väga oluline palverännukeskus, suur ja võimas basiilika, siis Fatima Jumalaema auks ja need Fatima Jumalaema kujud siis on üle katoliku maailma kirikutes, mis siis meenutavad meile seda sõnumit, mis oli Fatima Jumalaemal,
et lugeda Roosipärga, palvetada paavsti eest ja meelt parandada, meeleparandus. Sest Fatima Jumala Ema sõnumis viidatud ka Venemaale ja kutsuti üles siis pühendama siis Venemaa siis Jumala Emale. Nii et väga oluline ilmutus, 20. sajandil oluline sõnum meie kaasaja põlvkondadele ja seda sõnumit siis esindab siin meie kirikuses Fatima Jumala Ema kuju. Nüüd räägime natukene ka sellist mõistest nagu basiilika. Mis on basiilika? Jaa, kui nüüd vana siis püha Aleksandre Katariina kirik, Dominikaste kloostri kirik oli kodakirik, ehk siis kiriku löövid olid siis ühe kõrgused, siis basiilika puhul meil on tegemist siis kõrgema kesklöövi ja madalamate külglöövidega. Basiilika ulatub arhitektuurilise niisuguse lahendusena tagasi Rooma keisriigi aegadesse, kus basiilikatena ehitati näiteks ka turuhooneid. Ja kesklööv on siis kõrgem ja on varustatud siis akendega, mis valgustavad siis kirikut piisaval määral. Nii et meil on siin tegemist siis tõesti neokooti siis kujunduses siis basiilikaga. Kui me vaatame aknad, siis nad on teravkaarsed, ehk siis neokooti ehk uuskooti stiilis, aga seal on ka kaunistuseks vitraasid. Millised pühakud võime seal vitraasidel näiteks näha? Mõne näitevaid tuua võibolla. Siin on kujutatud pühakuid, kes on Eestiga mingil määral või sellega selle kirikuga seotud püha Peetrust, püha Birgitat kui ühte ka võib öelda kaudselt Eestiga seotud pühakud, sest et üks vägevamaid, suuremaid, tähtsamaid siis pühima päästja ordu või Birgitiinide ordu kloostrid oli, me teame, Piritel. Nii et tavaliselt siis kiriku vitraasidel kujutatakse pühakuid, kus on rohkem siis seotud selle piirkonnaga, kus kirik asub. Peeter Pauli kirikut on külastanud ka Johannes Paulus ja Pea Franciscus. Mida nendest visiitidest meenutada? Jah, Tallinna pühade apostlite Peetruse ja Pauluse katedraal on eriline selle poolest, et siin on käinud ajaloos kaks paavsti. Esimene siis püha Johannes Paulus teine aastal 1993 ja siis paavst Franciscus siis alles lähiminevikus. Ja muidugi need paavstide visiidid alati nagu eriliselt pühitsevad ka kiriku. Tihti on ka kirikus, siis küll meie kirikus veel ei ole, aga on mälestustahvlid, siis, mis meenutavad paavstide visiite. Aga neid paavstide visiite siis alati ka kirikus, kui on aastapäev, siis ka tähistatakse. Nii et meil on olnud see au, et siin on käinud kaks paavsti selles meie tegelikult väikeses oma mõõtmetel kirikus. Kui Edo Profitlich suri 1942. aastal 22. veebruaril Kiirev vanglas, siis Eesti oli kaotanud oma iseseisvuse. Kes on olnud koguse preestrid nõukogude ajal ja taasisenud Eestis? Jaa, et kui isa Edward Profitlich arreteeritakse, siis tema asemel jääb apostliku administraatori ülesandeid täitma Luksemburgi päritulu jesuidipreester Henry Werling. Kui tema arreteeritakse, siis
hakkab hoolt kandma Eesti katoliiklaste eest Riia peapiiskop ja Riia peapiiskop proovib leida siia preestreid, et kirik säiliks, et siis kogudus saaks teenitud. Ja siin on mitmeid Läti preestreid, aga mainima peaks siis muidugi isa Mikael Krumpansit, kes saabus siia 1952. aastal ja teenis siin preestrina tegelikult kogu oma ülejäänud elu, mis lõppes 1987. aastal. Nii et isa Mikael Krumpansile muidugi väga suur tänu, tema tööd võimatu üle hinnata, ta hoidis katoliku kiriku Eestis elus läbi nende raskete nõukogude aastate. Ja pärast Mikael Krumpansi surma sai koguduse preestriks juba noor, väga energiline Eesti preester isa Rein Õunapuu, kes tegutses siin aastani 1994 ja väga-väga palju tegi ära siis kiriku niimoodi elustamiseks pärast nõukogude okupatsiooni. Rajati uusi kogudusi, kirikus käijate arv kasvab kordades. Isa Reinu ajal hakatakse välja uuesti ajakirja kiriku elu, kogutakse mälestusi katoliku kiriku ajaloos. See on kõik hindamatu väärtusega töö, mida isa Rein siis tegi. No, hiljem on olnud siin terve rida preestreid, siis isa Spignev Pilat, isa Ludvig Grabarczyk, dominiiklane, siis veel ka isa Philip Jordan oli alguses siin koguduse preestriks ja pika aega siis isa Alfonso, kes oli siin ka aastaid preestriks. Ja praegu on koguduse preestriks isa Toomas, Poola päritolu preester, väga pühendunud ja koguduse poolt armastatud preester. Kiriku tagaküljel võime näha ka kahte pihitooli. Kuidas käib pihtimine? Jaa, katoliku kiriku tunnebki ju ära selle järgi, et siin asuvad pihitoolid. Et kui mõtleme kiriku sümboolika peale, siis me siseneme ju kirikusse alati lääne poolt. Ja kiriku hoone oma sümboolikaga ju jäljendab tegelikult Jerusalema templit. Et on siis eeskoda, nii-öelda paganate eeskoda, siis on, ja meie kirikus on ka eeskoda, siis on koguduse ruum ja kus on koguduse paik ja pingid ja muidugi kõige püham paik siis koori osa. Ja kui Jerusalema templis oli siis seaduse laegas kõige pühamaks paigaks, siis siin kristlikus kirikus on siis tabernaaklis ka Jumala sõna, aga siis juba leiva kujul. Nii, ja kui nüüd inimene siseneb kirikusse, siis ta tihti tunneb ennast nagu kohtudes, nagu seistes vastakuti pühadusega. Ta tunnetab oma nagu südametunnistust või süümet, mis meil ju tihti saab kannatada. Me patustame, nagu ka missal ütleme, et me patustame oma mõtte, teo ja tegemata jätmisega kahjuks ikka ja jälle. Ja selleks, et katoliiklane võiks puhta südamega siis pühal missal osaleda, on tal võimalik siis osa saada siis pihisakramendist või meeleparandussakramendist, siis pihtida preestrile, siis oma eksimused ja saada Jumala nimel siis oma patud siis andeks ja sellisena puhastununa siis saab katoliiklane
kristlane osaleda missal ja saada osa ka pühast armulauast. Et nii see on, nii et see on suur arm, et katoliku kirikus on meeleparandus või pühisakrament, see aitab tõesti siis inimesel oma südametunnistust ja nagu puhastada ja Jumalale oma patud pihtida ja nagu puhastununa tõesti siis missal osaleda. Ja nüüd räägime orelist. Ja et orel on muidugi lahutamatu osa ühest kristlikust kirikust. Me kirikus mitte ainult ei palveta, vaid me ka kiidame Jumalat, me ülistame Jumalat ja traditsiooniliselt on siis seda ülistust saatmas selline võimas instrument nagu orel. Ja Peterburi kiriku orel pärineb siis 1913. aastast ja selle oreli meistriks on August Derkmann. Ja me saame uhked olla Peterburi kiriku koorile ja sellele muusikalisele tasemele, mis siin kirikus on, et iga missa on siin nagu ka omamoodi kontsert, sellepärast, et tõesti Peterburi kiriku kooritase on väga kõrge ja ka oreli siis organistide tase samuti väga kõrge. Siin on väga kvaliteetne ja väga heal tasemel muusika. Peterburi kirikul on kaks torni, mitu kella seal on? Jaa, et Peterburi kirikul on tõesti siis lõunapoolne torn ja põhjapoolne torn, nad ei ole väga kõrged tornid, aga nad on siis kellatornideks, nagu kirikutornid enamasti on. Ja lõunapoolses tornis on suur kristuskell. See kell ei ole ju väga vana, aastal 2000, siis kui oli juubeliaasta, me tähistasime juubeliaastat, siis apostelik administraator Erwin Joosef Ender, siis kes oli rahvuselt saksane, siis ta tellis või kinkis õieti Peterburi kogudusele siis kaks kirikukella. Üks ongi siis kristuskell, mis asub lõunapoolses tornis, suur ja võimas siis kell. Ja teine on siis Pauluse kell, mis on põhjatornis, väiksem kell. Ja nii et lõunatornis ongi siis üks kell, ehk siis kristuskell. Põhjatornis on kelli kolm. Lisaks Pauluse kellale veel Peetruse kell, 19. sajandi valatud ja väike kell veel, kõige varasem või vanem Peterburi kiriku kelladest siis 1801. aastast Tallinna siis kirikule kingitud väike kell. Nii et kokku on Peterburi kirikus neli kella, mis siis kaunilt koos kõlades kutsuvad siis inimesi missale. Teel torni on ka kaks põnevat väikest ruumi ja räägime ka lisaks käärkambist. Kirikus on alati sellised varjatud põnevaid paiku ka. Et siin Peterburi kirikus on üks eluruum ehitatud. Me teame, et kui algas nõukogude okupatsioon, läks kirikute majanduselu väga keeruliseks. Kirikud riigistati, pandi peale väga kõrged üürid, riigistati ka kiriku kinnisvara ja preestritel oli raske toime tulla nende majanduslik tingimustega. Ja siis ehitati siin välja eluruum siis kirikus. Rõdult läheb uks sellisesse toredasse väikesesse ruumi, kus on kõik vajalik olemas. Seal on puupliit, seal on toaletruum, seal on voodi, seal on vesi. Et seal siis koguduse preester nõukogude ajal elanud. Või siis on seal elanud siis külalised, koguduse külalised. Et seda ruumi tasub täiesti säilitada nagu omamoodi väikese muuseumina siis sellest nõukogude ajast. Ja on võimalik kirikus ka
minna võlvide peale. See võlvide pealne ruum on väga salapärane. Seda on kasutatud tihti panipaigana, siis varasematel aegadel kirik kui selline kivist ehitus omamoodi linnus või jumala linnus, et on kasutatud võlvide pealset ruumi ka siis linna piiramiste ajal või keerulistel aegadel ja siis sellise varade hoidmise paigana või on ka inimesed sinna läinud lausa varjule. Et siin on ka see võlvide pealne ruum olemas ja kirik kasutab seda ka panipaigana. Ja kiriku juurde kuulub ka muidugi käärkamber või siis sakristei ja Peter-Pauli kirikus on see ka olemas. See asub siis endise siis dominiiklaste kloostri köögi kohal ja see on ruum siis, kus preestrid ja piiskop valmistuvad siis pühaks missaks, riietuvad ja seal on ka siis liturgilist riietust kappides ja kõike muud, mida on vaja siis tõesti siis jumala teenistuste läbi viimiseks. Me oleme jõudnud ka ühte kabelisse siin katoliku kirikus ja siin on ka üks tekst Ecclesia Domini fiat mihi secundum verbum tuum. Räägime sellest tekstist, mis on siin akna peal ja räägime ka altarist ja altari maalist. Ja, et me oleme väikeses Maarja kabelis. Katoliku kirikutes on tihti palju kõrval kabeleid ja kõrval altareid. Siin Peter-Pauli kirikus on üks kabel ja see on Maarja kabel. Ja tegelikult siit kaudu siis käis 19. sajandil veel sisenemine kirikusse, et see oli algselt nagu kiriku eesruum ja uks tuli just nimelt siit kaudu ja siit pääses kirikusse sisse, aga kui nüüd see kahekorruseline hoone siin lammutati lääne küljel, siis tehti esinduslik peaportaal kirikule. Aga praegu on siin Maarja kabel ja siin on altar, mis on siis Carrara marmorist ja mis on endine Peter-Pauli kiriku peaaltar, mis on siia siis kohendatud või siia paika pandud parajaks tehtud. Siin me näeme pühitsusriste sellel altari laual ja siin on ka siis see reliikvia nish, kus küll praegu reliikviat ei ole, et see reliikvia paigaldati siis uude altarisse. Ja me näeme siin ka koopiat ühest Euroopa kuulsaimast ikoonist, see on siis Čestahova püha musta jumalaema ikoon, siis Čestahova siis Poolas üks tuntumaid polernakute sihtkohti pühamuid, et seal siis seal see musta jumalaema ikoonist on siis maalitud koopia ja siin Maarja kabelis ta meil on. Ja siis põhjapoolses seinas on aken ja vitraaž ja siin on kujutatud siis Maarja kuulutuse seeni, kus siis ingel Gabriel on külastamas Maarjat ja annab talle teada siis Jumala tahte, et ta saab siis lapse sünnitama, kelle saab nimeks Jeesus. Ja Maarja vastab, siin ma olen Jumala teenija või Jumala ümmardaja ja sündigu mulle sinu sõna järele. Et see on siis kuulus Maarja kuulutuse seen. See on kaunis värvi küllane vitraaž. Aga siin altari võime näha ka vanu kristlike sümboleid ja ka vana kreeka tähti. Jaa, et sümboolikat ju kirikus on küllaga. Kirik hoiab traditsioone, hindab traditsioone. Kirik ei püüa kogu aeg uueneda või muudustega kasas käia. Need sümbolid on tõesti väga iidsed, alfa ja oomega.
ehk siis algus ja lõpp ja siis ring, milles on siis Kristuse monogramm. Et need on väga vanad itsed kristlikud siis sümbolid, viitates Jumalale kui kõige algusele ja lõpule ja Kristusele siis kui siis kolmainsuse teisele isikule ja meie lunastajale ja päästjale. Suur tänu! Palun! Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet Tallinna Peeter Pauli kirikust, saate külaline ajaloolane Toomas Abiline. Aitäh, et vaatasite meid!